gending, gending anak paling, ngelimuran manah, ngalih anak basi, nemu anak tuna maparab I Ketut Garing. Ketut Garing. Lilik montor ibi sanja, lilik montor ibi sanja, montor Badung ke Gianyar, montor Badung ke Gianyar, gedé begin muat batu. Béh, megabura apa né? Ci uling lagu ané pelebon to, adi bisa keraka sidan. Sing nawang nak musik to kéto kan, lagu menuti musik kéto. To busan lagu apa, Pokari? Pokari, Akari, Agung Ketut Rai, kanggoang campur bedik. Cuma to penyanyi ané bisa menék lembu. Kék. Pesawat udara. Ci awag-awagin tapi sapa malu semeton ini, ci awag-awagin tapi luar biasa. Pokoknya malam ini yang akan luar biasa, fenomenal sih gitu. Oh, ada banyak penampilan jadi. Banyak penampilan. Oh, pang nawang iban ini tapi. Oh. Pih, busan cang di jalan aget cang sing terlambat. Kéngkén maksud cai? Busan cang ngorin jam 7 ongkon mai. Oh. Aget cang sing terlambat. Oh, sing telat iban gitu. Sing, kéngkén? Sing terlambat. Tuh, suba lamun iban sing terlambat, berarti sing telat iban. Ah, sing. Kéngkén? Yén telat dan terlambat itu beda. Ada unduk telat jak terlambat tuh beda. Patut telat jak terlambat tuh. Ci sing nawang. Yén terlambat. Contoh nih, nak masuk, mengejar ilmu, tidak akan terlambat. Lamun telat, kéngkén? Bahaya. Patut enggak terlambat jak telat, patut telat masuk. Dijo telat masuk. Kéngkén? Ané telat tuh bahaya. Kéngkén adi bisa bahaya? 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan bisa melenduk basang cang. Ada. Delén telat tuh lengah. Ya awag-awagin. Masa cang nolih, ada nak beling tuh bisa terlambat. Pasti telat. Oh, itu delén telat haid dan telat mén terus. Tuh bocah mai bo. Apa motor? Oh, sepeda.